Ndale za ku Malawi ndi zovuta kwambiri. Ukazitengera phuma, zinthu sizimayenda. Brown Mpinganjira anali nduna yamphamvu kwambiri mu nthawi ya UDF. Panali chiyembekezo kuti adzalowa m'malo mwa Muluzi ngati president, koma chifukwa cha phuma komanso kudzimva kuti afikapo, anayamba kukula mtima mpaka anayambitsa chipani cha NDA. Tonse tikudziwa mmene tsogolo la mkulu ameneyu linathera, ndipo udindo wake unaperekedwa kwa Bingu. Tinali ndi bambo Gustav Kaliwo, secretary general wa MCP. Nthawi ina yake anayamba kudzimva mpaka kumalimbana ndi president. Zotsatira zake, anachotsedwa mchipani ndipo udindo wawo unapita kwa Honorable Eisenhower Mkaka. Mbuyomu tinali ndi mayina odziwika kwambiri mu ndale: Jesse Kabwira, Njovu Yalema komanso Felix Jumbe. Onsewa anayeserapo kulimbana ndi president wa chipani, koma lero anaphwesedwa ndipo kuli zii. Pamene tikunena pano, ku DPP kuli munthu wina, Kondwani Nankhumwa, amachokera ku Mulanje Central, kwawo kwenikweni kwa Brown Mpinganjira. Tikukumbukira kunena kuti BJ ankadzimva shuga kwambiri mpaka anayambitsa chipani chake cha NDA. Leronso Nankhumwa akudzimva majuisi nkumayesa kuti angayende chipani cha DPP. Pa zonse zimene zikuchitika ku DPP, Amalawi ambiri ali ndi mafunso: kodi chipani chotsutsa chili kuti? Chifukwa MCP pamene kuchita zolakwika, panayenera kukhala chipani chotsutsa chachikulu chimene chikhoza kumachita ma checks and balances. Koma leader of opposition Kondwani Nankhumwa, malo otsutsana ndi boma, akutsutsana ndi anzake. Why? Choyamba, tisanapitirire, tikuyenera kudziwa who is funding Nankhumwa. Ndalama zonse zimene akugawa pofuna kusokoneza akumazitenga kuti? Tikukumbukira DPP itangoluza chisankho mu 2020, iyeyo anapita kukakumana ndi mayi Cecilia Kadzamira, mmodzi wa mapatron a MCP. Ameneyu ku MCP kuja amamutenga ngati Bakili Muluzi ku UDF kapena Bingu wa Mutharika ku DPP. Ndiye chodabwitsa kwambiri, DPP itangoluza, Nankhumwa anapita ku nyumba kwa mayi Cecilia Kadzamira kukakumana nawo. Amene ndi patron wa Malawi Congress Party. From there tinaona aboma mogwirizana ndi makhoti akumusankha iyeyu kukhala leader of opposition. Akuluakulu, inuyo munaziona kuti leader of opposition akusankhidwa ndi boma? Komanso zitangodziwika kunena kuti iyeyu ndi leader of opposition, Nankhumwa anasiya kupanga ripoti kwa Peter Mutharika, chifukwa Mutharikayi anali ngati kholo lake wachikulire kwambiri ku DPP, president. Zonse zochitika ku parliament, asanapite kumene kuja, anayenera kumapita kwa Mutharika ndi kukafunsa nzeru. Mutharika azimuuza decision. Iye atha kupanga decision yake, koma as a party anayenera kupita kwa Peter Mutharika as president of the party kuti azimva maganizo ake. Koma Nankhumwa atangokhala leader of opposition, anasiya kupanga ripoti kwa Mutharika, anayamba kukula mtima, anakhazikitsa kampu yake, komanso ankalimbana ndi Mutharika kuti atule pansi udindo. A John Tembo pamene amatula pansi udindo kumpasa Chakwera, anatulira ku convention. President wina aliyense wa chipani akafuna kutula pansi udindo, amakatulira ku convention. Ngakhale Amuluzi pamene amasiya udindo wa president ku UDF, anakatulira ku convention kumene kunasankhidwa Bingu wa Mutharika kukhala presidential candidate wa chipani. Koma chodabwitsa apa kunena kuti aNankhumwa atakumana ndi Cecilia Kadzamira ndikuyamba kucheza bwinobwino, kupanga ubale ndi MCP, kumalandira ndalama kumene kuja, anakhazikitsa kampu yawo, kusiya kupanga ripoti kwa Peter Mutharika, anayamba kupanga zawo. Ndi anayamba kusonkhanitsa anthu ndikumawuza ona kuti, "Akuluakulu, tiye tipange kampeni kuti Mutharika atule pansi udindo." Komanso chodabwitsa china pa nkhani imeneyi, ambiri mwa followers a Nankhumwa ndi ma sympathizers a Joyce Banda, kapena pachichewa chomveka bwino nene kuti anthu ambiri amene akuyenda ndi Nankhumwa kumanena kuti ife ndi a DPP, si a DPP. Ambiri mwa iwo ndi a PP. Mwachitsanzo, Honorable Ralph Juma anamuthawa Bingu atangomwalira mu 2020, anakalowa PP. Billy Malata anadya nawo rice biryani ku State House kukondwerera imfa ya Bingu. Tikukumbukira kuti Bingu atangomwalira, anthu ena atu amayimba zitoliro kusangalala kuti Bingu amwalira. Achina Joyce Banda, mtsogoleri wawo anali Joyce Banda amene amatsogoza ndi anthu amenewa kuphika rice biryani ku State House kuti anthu amene azikadya. Mmodzi mwa anthu amene anadya nawo rice biryani ameneyi anali Billy Malata. Tilinso ndi MP wa kumwanza uku, Joyce Chitsulo, People's Party sympathizer, amene iso anadya nawo rice biryani Bingu atamwalira. Ken Msonda ndeti kumudziwa bwino, anadya nawonso rice biryani posangalala kuti Bingu amwalira. Honorable Mark Botoman akuzomba uku anapha ng'ombe pochita phwando ndi Joyce Banda kuti Bingu atisiya. Nkhani zimene ndikunena pano sinthabwalatu yayi. Amene munali ana mukhoza osadziwa, koma ambiri mukuzidziwa. Bingu atamwalira pa 5 April, nkhani itangomveka, Joyce Banda start celebrating with these people kunena kuti Bingu amwalira. Ndizomvetsa chisoni kwambiri. Amalata, Billy Malata ndi Ken Msonda amapangisa press briefing ndi kumafunsa kuti, akuti akufunsa Peter Mutharika kunena kuti afotokoze bwinobwino kuti amene anapha Bingu ndani. Ndikukhulupirira kuti imeneyo si funso lochitanso kufunsa, chifukwa Malawi aliyense amadziwa kunena kuti Bingu anachita kuphedwa, chifukwa imfa yophedwa anthu amasangalala, imfa yona kuti munthu sanaphedwe anthu sasangalala. Tikukumbukira Albert Muwalo ataphedwa 1977, iMCP ankasangalala. Solobala ataphedwa pa 1 February 1966, iMCP ankasangalala. Orton Chirwa atafera ku ndende 1992, iMCP ankasangalala. Nduna zitatu komanso MP ataphedwa kumwanza kuthambani 1983, iMCP ankasangalala. Bingu wa Mutharika 2012 atamwalira ku State House, aPP ankasangalala, ndipo ena mwa anthu osangalalawo anali Billy Malata. So there is nothing kuti iye azifunsa mafunso kuti, kodi inu mukunena kuti Bingu anaphedwa, tifotokozereni. I hope ngati munthu ukusangalala kunena kuti munthu wamwalira, it's obvious kuti ndiwe wamupha. Simple equation. Ndiye panopa zikudabwitsa kuona Nankhumwa akutenga anthu amene amasangalalira imfa ya Bingu kunena kuti amuthandize kulanda chipani. Akulandira ndalama kuboma komanso kuthandizidwa ndi makhoti kuti zimene zitheke. Komano Amalawi ambiri akufunsa, Nankhumwa angawine chisankho mpaka kukhala president wa dziko? Chifukwa tiyeni pena pake tiziuzana zoona, usatengera mbali. Amalawi angataye nthawi yawo kavotera Nankhumwa ngati president wa Malawi? Pamene ndikunena pano, anthu atopa ndi ma try and errors ndipo akufuna president wodziwa zachuma. Dzulo lomweli Grezelder Jeffrey anatumidwa ndi Nankhumwa kuti ayitanitse NGC meeting. Ngati secretary general, Grezelder anatiuza kuti ma NGC member oposa 45 analokozeka kukakhala nawo pa meeting imeneyi. Koma zimene taona lero ndi zachilendo. Mwa anthu 71 amene amayenera kupita, 23 okha ndi amene anapita. Mwachidule ndikuwuzeni kuti imeneyi inali illegal meeting, chifukwa malamulo a chipani chawocho amanena kuti secretary general sangayitanitse NGC meeting popanda Central Executive Committee kukumana, komanso iyeyu sanadziwise president wa dziko, president wa chipani, kutanthauza kuti president wa chipani ndi Peter Mutharika. Ndiye iye akuti ndinamulembera kalata presidentiyo, kusonyeza kuti president samakumana naye, there is no communication. Ndiye akupita kukapangisa NGC meeting popanda kumudziwisa president komanso popanda kupangisa Central Executive Committee. Mwachidule, that was illegal meeting imene anayitanisa Kondwani Nankhumwa. Anthu amenewa anapanga book chiroom chachikulu kwambiri ku Golden Peacock Hotel, koma ti anthu timene tinapita kumeneko tochepa, 23 okha. Tamuona Nankhumwa akukhumudwa kwambiri mpaka anauza atolankhani kuti atuluke panja. Amalawi ambiri ataona zimenezi analodabwa, kodi Kondwani Nankhumwa anakhumudwa kwambiri mpaka kufuna kutulutsa misozi chifukwa chani? Akuluakulu, tikamati democracy, it is the control of an organization by the majority of its members. Potengera ndi zimene taona lero ku Golden Peacock, zaonetsatu kuti mamembala ambiri a DPP sakumukonda Nankhumwa. Uwu ndi moto wa mapesi weniweni. Bolanso UTM mapesi akanali othira fetereza, koma awawa panja penipeni. Out of 71 NGC members, 23 ndi amene anapita, kusonyeza kuti majority imene ajomba ili kumbuyo kwa Peter Mutharika. Tonse taonera msonkhano umenewu mmene wayendera, zinali zochititsa manyazi. Angononga ndalama, kunalibeko majority NGC members, komanso mitu yeniyeni imene timayidziwa kuti iyi ndi ya DPP kunalibe. Chifukwa tiye tinene zoona, Dausi ndi wa MCP, anatuluka kalekale DPP. Uladi Musa amazinena kuti change golo, anali ku UDF, DPP, kenaka anayambisa chipani chake, anapita ku PP, anabwera ku DPP. Who knows, mwina panonso afuna kupita ku MCP. Mukayang'ana anthu ngati Billy Malata, Ken Msonda, Joyce Chisulo, Ras Juma, Mark Botoman, onsewa ndi anthu amene anali ku PP, mahule pandale. They are not even DPP. Nankhumwa akutenga anthu ngati amenewa nkumati ndi a DPP, pamene Amalawi akudziwa kale kuti anthu awa akusakasaka mchokero. Ngakhale Mai Grazeda Jeffrey akudziwa kunena kuti long time ago ku MCP kunali Great Gustav Kaliwo amene anali secretary general, anamera mizu mpaka kuyamba kulimbana ndi president wa chipani. Lero ali kuti?